Hi generation gap ti kan rak chim lengmang mi nih a tinhmi cu chan aa hla tukmi ngakchia nih upa kan i zoh hna ti kan lungdong. Ngakchia nan zoh ve hna tikah nan lungdong ve. Zeitindah cu vialte cu hmunkhat ah kan umṭi ṭhiam lai, kan umṭi ṭhiam lai i innchungkhar kan i dawt, kan i dawt, kan i daw lai i zeitindah innchungkhar kan i sersiam lai i cun Khrihfabu zongah cu aa dang tukmi generation cu hruainak in siseh, Pathian thangṭhatnak in siseh, hmunkhat ah kan umṭi lai i chan thum, chan li, chan nga pi tiang khi hmunkhat ah kan umṭi lai ti khi aa rak tinh lengmang mi ka si. Kan theih bantuk America ram ah cun Khrihfabu tampi cu a hlei in kanmah American Baptist lei he tarnu tarpa lawng te na pum cang. Meno aa pum in um ti lo nan theih lengmang mi ka si ko. Biakinn khar an khar lengmang cang. Kanmah kan rak i pumh ṭinnak Baptist Church zelo Murphy lei nak ummi zong kha pum in um ti lo. Maki si. Cucaah cun a biapi tuk ti kha van nolh ṭhan ta ka duh ko. Chan khat le chan khat kan i dannak, kan i hlatnak, kan i theihpiak thiam i kan i hruainak ah Pathian kan thangṭhatnak ah innchungkhar ah kan i theihpiak thiam i hmunkhat ah kan kalṭi khawh si ahcun kan nih ZBC Lai miphun zong hi chan hnih chan thum chan li pi tiang khi kan i pum peng ko lai ti te kha sawm kan duh hna. Kan i theihpiak thiam lo le kan i hmuh thiam lo a si ahcun Korea hmanh kan tluk hna lai lo. Asian Asia Asia ram ah cu Korea hi biaknak lei cu bochan bikmi an si. Annih hi chan hnih tiang hi ṭha tein na pum kho. Chan thumnak tu an tlau i chan linak an kawl ṭhan i tu Korea Khrihfabu tampi tu cu Mirang holh in an pum. Korea Korean Church an ti nain khan Mirang holh in pum. Kannih tu cu kan i tinhmi tu cu Lai holh va va i pumh peng rih ka si. Lai holh va i pumh. Tuhnu kum 20 kum 30 tiang maw maka kan i timh lengmang mi si te kha ka chim cang mi te ka van nawh ṭhan ta ka duh. Kan Khrihfabu data kha collection ka tuah i zakhat ah zakhat cu a hmaan lai lo nain zakhat ah 10 le 90 hi cu a hmaan lai ti hi ka zumh. Ah, a pakhatnak ah maw baby boomer kan ti lengmang mi kha kan Khrihfabu member 1800 chungah baby boomer hi mi changreu khi si selaw blue yong te hin an si ma zah hrawng in an si lai kum 60 in cunglei khi. Cun Gen Z zeilo Generation X kan timi 45 in 60 kar kha a sanmi khi mah zah khin an si. Mah cucun millennials kan ti lengmang mi kum 20 le kum 9, kum 30 in 45 kar kha hihi hi zah he kan si. Cun Gen Z kha hi zah hi an si. Cun Generation Alpha kan ti lengmang mi kum 12 tang pawl kan nau lakah hi hi an si. Van zoh te khin kum 30 tang hi an tam deuh ti ka fiang. Ke kan Khrihfabu boruak kha maw 35 tam a tang deuh kha 35 cung nakin 35 tang kha kan tam deuh ti kha a hun fiang mi nan theih cang ko mi kha van nolh ṭhan ka duh. Cu pahnihnak ah active mi cu vialte chung active mi kha keimah nih zatuak in khan ka tuak aa pum mi maw? Baby boomer hi 100% bak nan active kan Khrihfabu ah. Kum 60 cung hi nan fal tuk. Kan Khrihfabu nih kan nan bochan bikmi hna kan pa le kan nu le nan si. Cun Gen Z Generation X zong hi zakhat ah 90 cu nan active. 50 cung lei maw? Nan active. Azia dah a van bau cang ti si ahcun millennials ah hin a van bau cang. Kum 20 le kum 9 in 30 le 45 karlak pawl patung no pawl kha nizan i a chuak lomi pawl kha nutung no patung no pawl hi ka zawn kan vun phan cang. Kanmah hi kan active ti lo ai. A vun changtu hi Gen Z zong hi Sunday school kai mi an vun tam par i caah cun college kai mi tete zong vun tam caah khan 70% hrawng lawng an active cang. Cun Generation Alpha kha cu Sunday school kai min si le zakhat ah 90 active ti khi ti khawh si. Nai Sunday school cazin zong kan zoh tikah Sunday school kai lo min tampi ti kha a fiang. Sunday school hi member karh lo in ka tlawmpal te kan van zor. Tik a kai lo min tampi tinak kha a fiang pa te kha ka van langhter duhmi si. Zoh hmanh u law kan Khrihfabu pi hi kai kum 60 kum 50 cung hi i pum hlah u law a pum pe hlah u law kan Khrihfabu hi kan lo bak. Kan kan bil kan pe kho ti lai lo. Pastor te din vir kan hau lai. Kan keng rupi bak nan si. 29 in 45 ah karlak millennials pawl tu hi rian ṭha ṭuanmi a tu thazaang ngeimi kan si nain zakhat ah hin 50% man kan active lo. Zakhat ah hin 30% hrawng lawng kan active. Cun kan Khrihfabu boruak bik hi kan i fian ah ka van duh ngai. Zeicahtiah hmaikum planning kan suai tik zong ah hin hi hna phun hnihnak ca hin hi hna pawl ca hin suai deuh kan hau. Revival conference ti phun nih hin a chei ti hna lo. Phun dang un hin sawm an hau. Lam dang kawl kan hau. Pastor ti zong nih thlacam deuh, khukhan lai deuh, Khrihfa upa zong nih nubu zong nih nan kan tuaktan pi hau. Hi hna pawl biakinn an phak lo si ahhin cun kan bau tuk lai. A ruang cu kum 50 cung cu hi pension nan la deng cang hna cu. Kan pension nan lak hnu cun Khrihfabu hi kei cu a lawng lai ti ka phang tuk mu, a lawng lai ti ka phang tuk. Makha kanmah hlei in sia bik siseh, keimah siseh, siama siama mi zong ṭan deuh kan hau ka hin. A hlei in rianṭuan kan hau nak kha ka vun langhter duhmi a si. E innchungkhar ah khan vun kir ṭhan ta ning law tu ka biafunnak sa cang e. Zeitindah innchungkhar ah chan chan khat le chan khat aa hla tukmi kha kan kar ti lai timi point pawl kha ka van lak ṭhan. Ka chim cangmi pawl zong um le main point pathum pali ka lak lai. A ṭha bikmi cu nu le pa hna nan fale te hna kha biaruah kha a biapi tuk. An thlatlaknak ding, inn an um duhnak ding, nanmah he an ṭhutṭi bia ruah khawhnak hmunhma le caan serpiak kha biapi tuk. Mah kha hawikomhnak pehtlaihnak a ṭha bik cu si. Nu le pa hna nan fale caan pe hna u, biaruah hna u, an i lai zongah thlacam piak hna u, caan pe hna u te ka sawm kan duh hna. Cun tuanbia tampi chim hna u. Nan konglam kha nan sining tampi chim lengmang hna u, mah kha an theih hau. Nu le ka kan hmurka a tam deuh hau. Caan nan pek deuh hna hau te kha ka chim cangmi te ka van nolh ṭhan ka duh. Cun mino lei zong kha van nolh ṭhan ka duhmi cu kannih cu culture pahnih karlak ummi kan si. Kan mui cu kan muisam cu Chin kan si nain kan lungput le kan khuaruah ning hi 100% Chin kan si ti lo cu mino tampi hi mu Americanized timi. Kei hmanh nih Laitlang lei ka va tlung i ah ka mirang pa ko ti ka hngalhnak cu rawl ka rawl ei hna kha rawl ei siseh ṭhut dir ding hna khi ka zik lomi tampi um. Ka lei in khuasak nih influence tam tuk an rak kan tuah cang. Ka chim duhmi cu mah ruang kan nau le ka tampi influence tuah cang hna ti khan theih har ve mi cu kan nu le kan pa cu takhan rak ṭhangmi an si tiah upat ṭihzah kan hau. Cun ca cucaah cun na nu le na pa na zoh bak hna khan respect, obedience kha a biapi tuk te kha nawl nawl kan duh hna ma mino pawl. Respect and obedience towards our parents. Bawipa nih a duhmi zong si, kanmah zong kha makha a biapi tuk te kha sawm nawl kan duh hna. Khrihfabu kong le van kir ṭhan ning. Khrihfabu a biapi tukmi cu cu chan khat le chan khat aa hlami karlak ah zeitin a hlei kan sak lai timi chungah khan a biapi tuk tiah keimah nih mem pahnih pathum te lak char ka duhmi cu ai a hlei thumnak ka ṭialmi te si, equipping timi te si. Minung i ser, minung i ser kan hau. Kan Khrihfabu hi hruaitu i ser kan hau. Program ser cu fawi te nain hruaitu kan ngeih lo si cu program cu a kal kho lai lo. Minung i ser kan hau. Idea hi tampi ngeih ṭha nain idea a kalpi khotu minung kan um hau cu. Aca kan Khrihfabu kan bau bikmi cu minung kan i ser lo tuk. Men ministry kan dir lai kan ti, men ministry hruaitu kha kan ser hna lo, kan dir ko na an kalpi na sersiam pa na sersiam le maw ṭha tuk. Ministry pakhat, event pakhat, planning pakhat, idea pakhat kan ngeih tikah khan cu a kalpi khotu ding minung kha kan i ser ta hau. Caan tampi zong a rau kho men ma kha. Tu caan ṭha ser bik, caan ṭha bik cu millennials pawl le Gen Z pawl hi ser caan si. Tasu kan pa le kan nu le hna upa deuh nih Gen Gen Z, Gen X pawl nih khan kanmah pawl kha millennials pawl kan ser u law kanmah nih kan nau le kha kan sersiam hna lai i cutin cun Khrihfabu hi i sersiamnak hmun ah Matthai 28nak Bawipa nih a ka zultu miphun zakip a ka zultu va ser hna timi i sersiamnak hmunhma kha a si hau te kha sawm na nawl kan duh hna. Cun kan Khrihfabu sawm kan duh ṭhan ko hna. I sersiam hna usih. Pakhat le pakhat i sersiam hna usih te kha sawm na nawl kan duh hna. Cun millennials nih ka Khrihfabu a biapi ngaimi cu mino nih zei mino deuh nih zeidah an ziak i upa deuh nih zeidah na ziak lo timi Mengpi kan hmanmi maw tu Pathian kan thangṭhatnak worship order hei ti bantuk cun hruainak ah hin mah pahnih te hi a biapi tuk te kha vun nawh ṭhan ta ka duh. Upa lei nih hin thawngthanh hi nan uar ngai, kan uar ngai te ko sih. Thawngthanh saupi than zong khi nan i nuam ngai. Na mino lei ca thawngthanh hna kha a rak boring tuk cang. Hi bantuk hna kha theih zia hau. Solo e, duet e, group song e, hlarem e timi ka tampi um kha. Nu le pa cu kan i nuam nan i nuam tuk nain kan manau mano pawl cak a rak boring kho ṭhan. Hi bantuk zeizat kha dah za te khi rak thleidan thiam te khi a ṭha ṭha lo tinak in khan zeitin dah hmun khat ah kan um ṭi lai i caan saupi kan i pum ṭi kho lai timi te kha a biapik tu a biapi tuk te kha chim ka duh. Nu le pa duhnak lawng te si lo, mano duhnak lawng te si lo, a lai bak kha zoh thiam man hau ti kha sawm kan duh hna. Atu aa pummi hi kum 50 cung nan tam bik cu. Kum 50 cung nan pum peng i kum 50 tanglei a tanglei an i pum ve nak ca dingah hmunhma kan serpiak hna lo i hruainak zong hmunhma kan pek hna lo i program duh ning ca zongah hmunhma kan pek hna lo si cun an pum hlei lai lo. An i pumhnak ding kha zei le zei maw lam kha kan kawl ti hna hau. Kanmah pastor lawng zong kan thei dih lo, kan kawl ti hna lai i hi kan biakinn ah hin patung no nutung no tampi na pum lai, mano zong tampi an i pum lai i cutin kan i pumh ṭi si ah khan cun saupi tunu kum 30, 40, kum 100 tiang zong hi ZBC biakinn hi a khat peng ko lai ti khi sawm kan duh hna. A donghnak ka ngaihchia ngaimi pakhat cu Indiana University atu IUPUI ka rak kal ka rak kai lio hin IUPUI downtown i atu downtown i atu biaceih zung kehlei kam i inn nganpi ummi khi hlan lio biakinn rak si ti si. Biakinn rak si le zeidah cang ti si cu mah biakinn cu atu cu restaurant le bar ah cang cu. Bar bak ah cang. Kum zeizah dah rau cang ti ka hal hna i kum 100 rau lo an ti mi hi. Mah biakinn cu zeidah an rak sak, zeitik kum an rak sak ti si 1972 ah an rak sak i atu cu restaurant le bar ah cang. Hi kan biakinn pi zong hi ka chim bantukin mu chan kan dawi khawh lo si ahcun kan biakinn pi hi gym sawsawh men ah lentecelh sawhnak men ah dawr hna zong a cang khomi si. Tuhnu kum 30 kum 40 ca ka chim duhmi si maw? Mah ca hin next ca hin kaupi thukpi kan ruah ṭi hna hau, thla kan cam ṭi hna hau ti kha sawm kan duh hna i ka hin a ngaimi vialte nan cungah kaa lawm tuk. Ka chim sualmi ka chim sualmi cu ka ngaithiam law, keimah ka thei bik ka thiam bik tinak si loin ka hmuh ning le research ka tuah ning ka si caah khan ngaimi vialte nan cung kaa lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh.